Subscribe now SK Entertainment channel. Press the bell icon and click on the like icon. Hello, फिर से मैं स्वागत करता हूँ, आप लोग देख रहे हैं मेरे YouTube channel SK Entertainment channel. मैं Sibakor Debbarma, teisa norok bai phaiphikha, norok bai teisa interesting de comedy khlaina hinwi. Tini norok belai belai kheno tongthogwi mannai, tamni hinkhe aboni bagwino tini norokni bagwi ang tongo. Hinkhe tini hinkhe omo hai khe ang norokno tini comedy khlainai je remake hinwi norok jotono sai manna je Hindi rogo tei Hindi ni Telugu obo hai khe remake wngwi tongo. Phiyaba tini present o chwng nugwi tongkha, aborokno se norokno tini phunuknai je tini Tripura hao no tini je comedy khlainai chini takhuk Abir, je bini channel je norok jotono bono hamjago tei bono support khlaio. Hinkhe bini kaisa je video je viral wngwi thangkha Hero Base Zero. Amo bai teisa bo abo boroni remake khlaikha hwnkha khe Hindi ni. Hindi tamo bo film ni abo hinkhe chini Sir Amit Barana ni ah jaga ni hoite abo tujakha. Hinkhe ah jaga o bomo hai bwtwi wngkha ang norokno phunuknai. Hinkhe ah Hindi ni film ni bumung hinkhe ang description o rinai. Hinkhe nai naidi ah jaga tamo wngkha ang norokno tabuk ah video clip no phunuk. Norok o video naina swkang takhukno ani YouTube channel subscribe khlai, takhukno subscribe khlai ridi. Hinkhe tei o video no chajak hwnkhe kaisa like ridi. Hinkhe tei comment box o thangwi comment khlai di bwswk jora tei chajakha. Hinkhe tamo wngkha ah jaga o obo hai je ah jaga ni scene khe omo hai ta je bwrwi khoroksa gari naisingwi tongmani. Hinkhe ah jora o no intro eba action rwkha je chini Sir Amit Barana thangkha, thangwi nai bwrwino propose khainani ba impress khaina bagwi bo thangkha, thangwi nai ah jaga kwbangma bwrwino bo tatal khok bandi sawi nai, amo hai khe tatal sai tonimani. Abo haino chwng Hero Base Zero Kokborok short film o naikha hwnkhe Abir bai ni. Ah jaga bo bo haino bwrwi khoroksa lama gana o bwsai tongmani, je gari naising tongmani jora o thokai mani. Hwnkhe phaidi chwng nai nai gana abo bahai khe thokai khe bwtwi wngkha ah video clip no. तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना, तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना। إنه الجنرال ألادين. ألادين. Bai wngjak kha khajana mari kiching song kha khlai norok kaham kwrwng wngjak kha nainai. Hinkhe abo haino aboni yagulo wngwi tamkha, aboni yagulo hwnkha khe no obo hai wngkha je call phai rikha. Call phai rikha hwnkha khe no Sir Amit Barana ni bini bokhorok uri thangkha. Bomtom bokhorok uri thangkha. Uri thangkha hwnkhe belai kheno mwlang chajak kha bo aphuru hwnkha khe no tamkha bwrwi bai manjakna kwlaikha. Kwlaikha hwnkhe bini dol bo phai ribaikha. Hwnkhe ah video clip no chwng nainai. Thik abo haino Kokborok o je Hero Base Zero bo obo haino wngkha. Call phai rikha Abir bai ni mobile o. Phai rikha hwnkhe bo manjagwi thangkha. Manjagwi thangkha hwnkhe bini dol bo scooty bai phai rikha. Phai rimani lo tamo wngkha. Hindi thanai le kana. मैंने बात कर लिया है मोदी जी से। मोदी जी से, मोदी जी से। तेरे घर से लेके सीधा अपने घर तक का एक्सप्रेसवे बनवा रहा हूँ मैं। सीधा आने जाने की झंझट खत्म। सुबह अपना एरोप्लेन निकाल लियो, पिछली बार मैंने अपना निकाला था। फार्म हाउस पे चलना है। जस्टिन बीरबल। जस्टिन बीरबल, बीरबल। जस्टिन बीरबल आया हुआ है वहाँ पे। मेरे तो एल लग गए, मेरे तो। अबे यहाँ क्या कर रहा है? Bora ke ma tongo ang. Bora ni gari tlang thangma nwng. Bora ni gari tlang thangma nwng. Bora ke ma tongo oro sadung kuni kini kwpal logo ekdom kolom twi rokhorwi. Ses pura kwrwi kha oro ni ang. Ekdom wngliya. Nini bagwi hudda. Oro phainai phainai saibo ba thasing simi. Phainai phainai saibo ta oro phaiya. He, nini bagwi ang wngya. Amtwi khai tongnani hinkhe le thwi thanai ang. Ei, tam khaijak nwng oro? O, gopal bono khaijak musuk bwswlwi. Tam mar nugwi oro mwkhang hui tongsa. Are borok huinani. Hwnkhe bai wngjak kha, khajana mari kiching song kaham nangkha. Ulo hwnkhe manjagwi thangkha. Amit Barana to sob somoi no tupi thui tongo, tupi bai bo onek mwkhang huinai naikha hui maliya. Paithago hwnkhe bini dol bai chol gesaka ahai khe mwkhang kholobwi thangkha. Mere to L lag gayi, L lag gayi. Amo hai khe thangkha. Kokborok bo abo haino hwnkhe nainidi. Abir bai twlangkhajak scooty bai. Aphuru bo mere to L lag gayi. जिंदगी भर बसों में धक्के खाता रही और तेरे घर वाले ना दिला दो एटलीस्ट साइकिल भी। चल बैठ, मैं तुझे छोड़ दूं। Tak bor thanai bono. Hai, hai, ka buskang thanai. Thong kaya ang bai baksa. मेरे तो L लग गई, हा, मेरे तो L। Norok nai tongdi, omo hai kheno enjoy khai tongdi. SK Entertainment channel o teibo kwtal kwtal ang video twi tongnani bagwi chaitogwi tongo. Norok chayawi nai tongdi, enjoy khai tongdi, hamjakma rwi tongdi. Tinini bagwi mwswkno hambai, Jai Hind, Jai Bharat, Jai Tripura.